Zapravo. Princ Hans od Južnih mora. Princeza Ana od Arendela. Princeza? Pa što si? Ovo je Čudnjikavo. Ne da se ti Čudnjikav, nego ja sam Čudnjikava. Ti si prezirana. Ček, što? Dobro, jel smijem reći nešto ludo? O, može ovo ludo. Ludoje često živu mi vrata kad odjednom otvoriš se ti. Ja sam Ruski Risto, idemo to! Luda snijegom osve sjaš, nije mi štos. Za lijevo čokolade i od sandviča se. Ali sunce snijega, zašto snijeg mi je jedna stvar. Ljubav je ova. Ostalo jako reći. Smijem reći nešto ludo. Hoćeš se udati za mene? Smijem reći nešto još ludo? Hoću!